Meic guayna ta neihlamei Sabbath. Neihlamei Sabbath. Reyliangmei khou Kaipouc Ravguangc ta daina thuanc ku e, kumna kabam baih baih thangc ruina, mi meeting khou kazauhlou bammei, puipu swmei, khatni kaina chai swmei kaguay ruina, mi tuang online tuang ravkai ku cham khang guanglou dammei khang ta thuanc kumei daw e khatni welcome sw kaluai da re. Kumna, asei tuang program hei kahow makpui dak khou duina na kum highlight swlou ne. Closing, opening song le closing song khatni opening prayer kaniw hei apuain swlou mak khe tiki kum guanglou bammei nunc pang khou request sw khang thena the. Kumna opening prayer khang, Madam Daya bammei ni, Madam Daya ta request swlou ni e opening prayer khang. Kumlana opening song le closing song khang volunteers na swalou nimei nai the kum kaganv tiilou nuh e. Tiki volunteers tei mak bam khou ni thei thu hymnal lu ai bi le anei ruina kum swalou ne. Kumna mi tang kane tu thei special song Annis khatni Ethan Panmei kanei ruina gaymei luchiam aniu khang phungc guanglou ne. Kumna mi tang kan hei aniu tuang speaker apou swmei kazanc lui makna sa kana Mister Dijin Nang Gangmei kamei Tupul Church khou rui e, kumna taw taw swna LMB worker swna bam e, lay missionary band tuang worker swna kum bam tuang e. Kamei rui nzianmei rav keymei twmei tuang lam khou meic guayna khang pary phungc guanglou ne. Kumna mi tang kane thei kum closing song, closing prayer sei tuang program lam hei thu hei di the. Kumna taw kaganv tat kanmei le kazauna aniu tuang program hei kahowmei sw khou opening song khang volunteer swna swalou nimei nai the kum kaganv tiilou nuh e. Gay the mak bam khwan e tu the thu, He Leadeth Me samei lu tei, hymnal lu khou kum swalou khang the. Meic guayna king chamlou khou opening song ha. Kamei rui ata zaylou e, lat khou tei kau ram gay pat de. Taanv guaypui bam kathuina khou, Ravguangc baanc rui ata zaylou. Kamei rui ata zaylou e, kabaanc kahak rui zaylou e. Kamei lungpuimei ai sw ni, ata zaylou pui zang khou rui. Kaluan luan khou rian ra sini, Eden bulau khou bam sini. Pui pui ru khou tat khou zay ni, zayloumei tei Ravguangc baan e. Kamei rui ata zaylou e, kabaanc kahak rui zaylou e. Kamei lungpuimei ai sw ni, ata zaylou pui zang khou rui. Kaipouc nang baanc tei nguay ni, nang ta ai nrau zalang e. Zan khou pat tuang guay nai la ni, Ravguangc rui zaylou tuang e. Kamei rui ata zaylou e, kabaanc kahak rui zaylou e. Kamei lungpuimei ai sw ni, ata Ni zang bai yo. Kumna tau thu madam tei bam khwan ni thei prayer la request lou ni e. Madam Daya Kamei bam khwan ni thei opening prayer la request lou ni e. Gay the kamei ready khou bam mak za the kum e tu the. Apu ta request lou ni e, Alin Kamei, kamei ta request lou ni e opening prayer. Meic guayna chu gay de ni. Oh, chu the, chu the. Chu the ni. Oh, chu. Kalum ni khou kau. Tingkauh thangc bammei, zianthaymei Ravguangc, Pu Ravguangc nang rui na, nang lauziu nac nunc guay kabam kabam baina bam bam khwan sini. Asei tingmik nang tuang thanmei Sabbath khou, nang tuang lat nking dat khang, akhatni nang ta thuanmei lu swan dat khang, meic guayna khang kadaw chamei tiilou datmei khang ta daina thuanc ku the. Sa kamei tuang tingmik guay lung khou, nang bangc nunc guay rui na, nang hu khou nthuih makmei nai puni Ravguangc. Nang rui na nzianna aniu khuay biang kaguay kuaklouna, nang tuang Sabbath khou, meic guayna nang tuang suaihiam Sabbath tuang suaihiam ti phungc kaluai dat ngam khang Ravguangc nang ringkhalou, ntaw tuang meeting ganv khou ni, nang bangc aniu guay khang nang lat nthuk kanmei aniu guay tuang uza rui na, rav pat datmei ganv khou, meic heizumei nunc kuanc rui na nking kaimei ganv khou, nsa maanmei ramh mak lana aniu guay tuang lung khou, nang lat ringcsuangmei latkaeng tei hylou lana aniu piu nga ngammei sw khang chulou nimei kathuicna khou ni, Pu Ravguangc lungning kaikham tii lan patlou tho. Akhatni rav pat nimei aniu guay tuang uza khou nang tuang tingkauh ningting paan rui, meic guayna swlou gaymei gyan ta gaymei khou sa ngam khang ni, kakhou suaihiam tiilou o twna neimei tuang the. Mi tuang meeting hei kahow thaumei khou rui na luaisinmei nganvmei lungc khou, kairamei tuang mak nganv thuina mi tuang program hei ta suak kei ngam nuh khang Ravguangc nang rui nang khalouna ro twna, aniu ta kaloumeipu Nazaret Jisu zanc khou nai e. Amen. Thuanc ku the, apu swmei rui opening prayer gayna lan patmei rui suai laalou the. Kumna taw thu aniu tuang program hei tat kei datmei sw di kho. Kumna taw thu special song, Annis khatni Ethan kanei khang special song tei kaganv tiilou the. Tat kan the apanty, kaganv tat kanmei tei kumna, than bam dat lo, kabam sini, kaganv tei thu guang dat lak khe. Tat khwan thu de, tat khwan thu de, atan simei kaguay hei ni. Asei hei thu, apanty hei, kathan di the. tat kan the aban di ni, kaganv tat kanmei tei kumna. Than guang lat ro, kabam sini, kaganv hei thu guang dat lak khe. Tat khwan thu de, tat khwan thu de, atan simei kaguay hei ni. Asei hei thu, aban ti hei, kathan di the, Ravguangc paan rui. Ravguangc khou guangmei guay rui, sangaymei panty laa tow e. Kakhou nunloumei kakhou rui, kathanmei panty laa tow e. Tat khwan thu de, tat khwan thu de, atan simei kaguay hei ni. Asei hei thu, aban ti hei, kathan di the, Ravguangc paan rui. Thuanc ku the, Annis khatni Ethan kanei ruina khwan gaymei khatni kabah gaymei swan keylou kanmei ta khatni aniu kaguay hei ni panty kathan, Ravguangc khou bamna panty kathan hei phangmei sw di khou na kum karianlou zut ni e. Kanei khou ni Ravguangc tuang suaihiam phangna kaganv kathuicna lu gaymei swan mak kaniw khang suaihiam phangmei sw di o. Kumna taw thu aniu tuang program hei proceed sw kei dat di khou, aniu khang pary gaymei phungc guanglou the. Aniu apou swmei Mister Dijin Nang Gangmei kamei ruina phungc guanglou the, nzianmei ravkeymei twmei tuang lam khou phungc guanglou the, meic guayna lung gutna kinglou di khou na kum karianlou ni e. Kumna taw thu apou swmei nang khang kaganv tiilou the. Apou mata khatna interrupt swloumei khang kaganv mata khatna tiilou ai, prayer request nai bam khwan ne thei kum pary ra bam ding khou, chat box khou kum tii guanglou o twna kum request lou ni ne. Gay the apou nang khang kaganv tiilou the. Khwan chu dai. Chu the, chu the pou. Ai the kum the tu. Khou ro khou. Thuanc ku the, Ravguangc tuang zauzian gaymei paan rui. Nsei kummei tuang program khou reyliangmei tuang swna ni laatow the, akhang swna. Daina thuanc ku e program kummei tuang kasiam bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw diu. Kumna taw lu gaymei swan kai kamei, Zimpui kai, na ganv nai ru tini Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw diu. Thuanc ku the kumna taw ai sei salou nimei, aniu tuang Changzay pou rui ni sa pat kan the, nzianmei ravkeymei twmei hei. Sei aniu khou patna bammei, nzianmei hei ravkeyna bammei tei how pui zaeng khou rui, mi lam khou katitna, kathai cham khou twna chamdalou pi tuang the. Katuang pary kahow nuh khang, First Corinth pandu 13 tuang puat 4 khou rui na puat 5 phou khou tei reyliangmei tuang text swna kum zauc chamlou khou. Ai kumna pa pat puni e. Nzianmei rui khanglou e, khatni zauc nzianlou e, nzianmei rui mei ma mak ge, khatni daihlun sw mak ge, nzianmei rui nzi mak ge, kakhang nat ning mak ge, ning sumh mak ge, nzianmei rui nkhuaymei ta kasing mak ge. Ravguangc tuang latkaeng gaymei tiilou bammei khou, nzianmei khou akhangloumei nai the, nzianmei khou mei mamei tuang mak ge, dainimei tuang mak ge, khatni kakhang na ningmei tuang mak ge, lungpuam tat mak ge, ningsum tat mak ge twmei hylouna bam khwan e. Kummei tiki kandih khou nang aniu kaguay lungcna bammei lulung khou zauc kaipui ganv khou kalak thau the, kalak mai mamei rui padik thau the, kakhang na ningmei rui khatni agammei rui padik thau the, nzimei, ningsumhmei, nzianmei hei mak guang khwan the. Hei pi zaeng khou rui sei nang aniu kaguay mei kandih khou lungcna bammei le, Ravguangc tuang latkaeng gaymei khou salou bammei le tei khou, kadat kadangmei tuang lulung khou lungc bammei tuang lam khou Bible khou zauc guatpui ganv khou, Ravguangc rui saloumei le maansei rui taanc bammei le twna khena bammei tei nai pi zaeng khou rui, mi tuang lam khou sei duina kathay chang khou ta tuang the. Genesis pandup 6 tuang 17 khou sei, Ravguangc rui mi kandih ti zauc kai the twna sei. Zauc kaipui ganv khou kandih hei mpeyna sian the, simei panty khou lungcna bam khwan the twna sei. Ravguangc rui na nang aniu kaguay tei hei zauc kaipui ganv khou mphum ngam the, nthuihmei mak khe, simei panty khou lungcna bam the twna salou the. Heikumhmei zaeng khou rui na, Matthew pandup 24 tuang 17 khou zauc datpui ganv khou, mi kumna, mi kum simei hei mbu thau tina, meic mpeyna nzianmei nchu kai kan, nchu kai puni, salou the. Taw thu maansei hei simei hei mbu thau pi zaeng khou rui nzianmei hei nchu kai the. Bible khou saloumei theilayna taw thu nchu kai the. Akumna pat bam tha tiki sei hei nzianmei rav kai pi zaeng khou rui khatni nchu kai pi zaeng khou rui chana puna kakhou latlu pat thau the. Aniu Bible khou zauc pi ganv khou how e, Genesis khou tei Cain khatni Abel rui na kakai chana kanei hei nzianna Ravguangc rui kanei tei hei kapui kapu tuang bung khou neihlamei mpouh kanei hei lungc patlouna bam khwan e. Kummei tiki kakai chana kanei hei khat tei mai ma thau khou rui, kalak thau khou rui, kakaina tei bailui khwan the. Mi tei rui reyliangmei kandih khou simei twmei hei reyliangmei swna kumna pat kan khwan e. Mi kumna sei hei, nang aniu kaguay lungcna bammei ganv khou ni tabui pat kan tha tiki, kandih khou hei daic nimei, kauh nimei, bampy phungc nimei, khatni chana puna kakhou sini pat khwan the. Heikumhmei zaeng khou rui na aniu chu e, thay e, chana kanei kakhou khat le khat bampy kasutna khou rui zaeng neih khat khou panty lui sin kamei tei ni aniu how e, aniu chu e. Heikumhmei zaeng khou rui na nang aniu kaguay hei patna bammei hei tabui zaeng khou rui tha tiki, nsei nzianmei nchu kai khou rui the, nzianmei rav kai khou rui the. Heikumhmei zaeng khou rui na First Thessalonica 5 tuang 26 khou salou e, chana puna nzianmei tuang lianna khat khat khang duan gay kadi kari o, kari o, twna salou bam khwan e. Bible khou swna thu nang aniu kaguay tei chana puna nzianna khat khat ti hei gayna bam dai, gay bam dai, akumh bam tu twna kadi karina, lat gay sa karina lungc o twna salou khwan e. Kummei tei sei nang aniu kaguay kandih khou tuang lulung swna thu khat khat ta zauczih kari la twna, khat khat tei tabui sw thei ai rui ngam nuh puni bo, tabui sw thei ai rui na mi ti hei mi ruc khou ai lungc nuh puni bo twmei tuang khou karamna lungc thau the, mai ma thau the, chana kakhou sini suri pat thau the. Galatia 6 tuang puat 2 khou ni kum sa e, nangniw khat khat puat phungc kha karina Khrista tuang latdanv tei piu nina e, salou khwan e. Galatia khou saloumei theilayna, aniu khat khat ta nzian la twna khat khat tuang ryanra neihla kaguay tei phungc cham la twna, Khrista rui na nang aniu kaguay khang tiiloumei tuang latdanv tei, khatni latryan tei aniu piu nthuihna piuna bam khang sw nina e, twna riaklou khwan e. Kummei ki sei e patna bam e nam nam khou, khatni swna bam e nang aniu kaguay. Tabui patna bam tha tiki, chana puna kakhou kaiphutlou phung kasutna agay agi thau the. Poutou pouma kakhou ramdui zaeng rui, lourey zaeng rui kagay kagi thau the, latpat thau the. Kailuangc khou bampy phungc ni khiam khou rui latpat rih pat thau the. Sindui hei nthuihna nthanna sazian makpui zaeng khou rui Sindui agamna lung khou rui, sindui zaeng rui lat pat lu patna lungc thau the. Nsei nangniw kaguay kakhan zauc khou, amei kandih khou, nangniw kaguay nsei nzianna lungc o, khat khat ta nzianna lungc o twna e tiki nsei patna bam the. Aniw nam gang zaeng khou zauc pui ganv khou, kai dap rai ngamna, khatni pang sw kasi ngamlou tina, kakai mak tina, khatni kakai kalau, taanc tingkum taanv rui taloumei tei, tu tow, zang tow makna, lungning ryanrana, lungning lungc bammei padikna how e. Heikummei lun tei zauc pui ganv khou, nsei hei kandih khou patna bam hei tabui sw tina dai tiki, nzianmei mak tina thini twmei hei ningtow e. Heikum zaeng khou nsei nangniw kaguay nzianna lungc khang twmei hei aniw kage nai buai twmei hei kumna nsei tuang para kum salou ni e. Bible khou zauc chamna zauc khou, First John tuang puat 2 khou 15 tuang tei zauc khou, mbaanv khatni mbaanv tuang guay ta nzian riu, nangniw mbaanv ta nzian ni thei, nangniw Pu ta nzian mak ge, sa e. Nsei nangniw kaguay mbaanv tuang puat khou rui hamhna cho, lat pat lu pat bammei hei, khatni chana puna khat khat ta sw sw ri sw bammei hei, khatni kandih khou lat lu pat bammei hei, mbaanv tuang puat kahaw khou rui, mbaanv tuang puat ta lani khou rui, mbaanv tuang puat ta aniu mai ma khou rui hamhna cho. Bible na thu sa e, mbaanv tuang puat ta kahawmei kaguay Ravguangc khou rui na duna bam the, Ravguangc ta nzian makmei nunc the twna sa e. Nsei nang aniu kaguay Christian akhat sw la twna, nang aniu kaguay kandih tuang chwn, kandih tuang ramgay khou tei lungc la twna, Jisu Khrista ta nam thei khou ganlou nina lungc bammei tuang lulung hei rui na aniu tingkauh ta ngam puni dai twmei nsei nang aniu kaguay kakhat kage nai bu the twmei hei na Bible khou zauc gou pung how e. Mark panduk 8 tuang puat 36 khou ni kum salou e, thow puni kandih kapwm tei kakhang laatow sini, karingh paan ma ni thei tabui gangna cho, twna sa e. Amei kandih khou ramh kaguayna kakhang laatow bam pu sini, kandih puat kaguay hei kamei ningmei lungc tow bam pu sini, bumaengh panty khou mai kan ni thei, bumaengh panty khou ringh bam laatow mak kan ni thei tabui gangna cho. Amei kandih khou ni nsei kagamna lungc bammei hei, maansei kaguayna kamei rui taanc guangloumei, kamei rui kagamloumei kaguay tei phungc tat dat mak ge. Phit 6 na mei tuang kandih khou tei aniu kumna ramh kaguayna malouna lungc e. Kum zaeng khou nsei nang aniu kaguay mei kandih tuang puat hei kagamna lungcmei hei Poubauhmei Ravguangc ta nzian makmei nunc the twmei hei na Bible khou dianlou bam khwan the. Kaluaina zauc da khou First Thessalonica reymei tuang puat 5 tuang puat 15 khou, simei khang rui simei khang riu, nangniw khat khat khou khatni meic guayna khou gaymei talou khang karamna, karam tan tan bam o. Kumna salou khwan the. Aniu simei khang rui simei khang, khang mak la tw lana, khat khat khou tabui talou tei the gay puni bo, khat khat khou tabui swlou e thei neihla puni bo twmei tei karam nina tabui talou khou to twna chana puna khou khou, poutow pouma kakhou, khatni swnrei panriang kakhou, kaining kaigay khou aniu kakhatna lungc khang kage nai bu e twmei hei taw Thessalonica reymei tuang 5 tuang puat 16 khou kumna pa tow e. Nsei nangniw kaguay nzianmei nai khang kage nai the. Nzianmei khou tei kukloumei nai the. Nzianmei nai pu khang thei, khangloumei nai the. Nzianmei hei nchunzaenghmei nai the. Nzianmei khou lungning nthanmei nai the. Nzianmei hei tiipat thaymei nai e. Nzianna, nzianmei nai khang karam di khou, nzianmei rui ramh guayna gumbenlou the. Heikum zaeng khou nzianmei hei mak khou rui the patna bammei kaguay hei, nang aniu kaguay nzianmei hei nai kani tei the, ramh kaguayna pat bammei kaguay tei aniu gumbenlou ngam puni the, kuklou ngam puni the, khatni nang aniu kaguay nkhalou ngam puni the. Heikum zaeng khou aniu nzianmei hei naina lungc khou twmei na salou ni e. Bible khou zauc kaluai de zauc khou, Hebrew panduk 10 tuang puat 24 khou, nzian thay khang khatni gay taanv taanc thay, gay taanv taanc thay khang khat khat ta akumhna katiu thau khou cho twmei kakhat khou twna sa e. Nang aniu kaguay khat khat tei nzian thayna lung khang, gaymei taanv khat khat khou talouna lung khang, akumhmei thei khat khat tei hei chwn cham lung chamna lung khang katiu thau nuh khwan cho twna, katiu thau khwan cho twna, aniu kaganv kathuicna karam lana, nang aniu kaguay kakhat lana lungna bam kho twna Bible khou kumna rianlou khwan e. Sei, nzianmei ravkai bam hei khat le khat khou nzianmei mak guang pha rui, khatni nang aniu kaguay lwnlung hei mei kandih tuang ram gay khou lung pha rui, khatni khat khat tei hei nzianmei makpui zaeng khou rui, taanv nimei kaguay taanv, pat nimei kaguay pat bampui tuang the. Kum zaeng khou rui nzianmei hei nai khang aniu kage nai e. Colossian 3 tuang 13 khatni sa e, khat khat ruc khou khanglou kari o, khatni nangniw thowkumhmei ruc khou pian mak tuang nai thei khat khat ta kuklou kari o. Poubauhmei rui nangniw ta kukloumei kumna nangniw ni, nangniw khat khat ta kuklouna, kuklou e, sa e. Nang aniu kaguay khat khat khang khanglou kari la twna sa nimei lat, ta nimei kaguay tei pumc kahak khou, pat pi ganv khou, khatni ai ruina abaanc danbau ni ta pi ganv khou abaanc sw puni de twmei thaymei kumna, khat khat tei hei nang aniu kaguay simei taanv bammei hei, akhou ni taanv gum ai ni si puni e twmei ta kakhat la twna aniu lung khang, khatni nang aniu kaguay thowkumhmei ruc khou pian mak tuang nai pui thei, ai mi khou tei thu kumna e twna sa lana, kuk karimei tuang, kuklou karimei tuang nai lana lung khang, Poubauhmei rui nang aniu kaguay kandihmei kaguayna paap kaina phungclou the. Kamei rui aniu guay khang kazei kailou the. Aniu guay paap kuklou the. Aniu ni khat khat paap kuk kari lana tingkauh ta khang sw tho twmei Jisu Khrista rui dinclou the. Kumna nang ni kaguay ni khat khat tuang khuay guay hei kuklou karina lung khang, nzianmei naina lung khang, nzianmei ravkai bam hei aniu rav kumna nzianmei tinai da khou to twna karamna lung khang sw kho. Kariat ni e. Philippians 2 tuang puat 4 khou ni sa e, khat khat khang zauclou thay o, kakhangna ni, kakhangna zauc riu, sa e. Khat khat khang zauclou karina lung o, khat khang zauclou thay o, akhangna twmei tei ningmei tei ravkaina hei tei ganv kai la twna, apammeipu khang, khatni asai khang, akaina khang, khatni asanrei khang, apui apu khang twmei tei kakhatna lungc thay ni e twmei Philippians khou ni kumna bam khwan e. Kaluai dana 14 khatni ni zauc ni zauc khou, nangniw ramh guayna khou khat khat ta khanlan tuang hamhmei thei, khat khat ta agay agi tuang makna taanv o. Nang aniu kaguay rui lungcmei tuang, kage naimei tuang mi baanv kandih khou, mi kandih khou lungc bammei ganv khou, taanv rui thau pui ganv khou, sa suan thau pui ganv khou, lungc thau pui ganv khou, mi akhat tei khanlanpui tuang mak la twna, khatni agay agipui tuang mak la twna aniu lungc khang kage nai buay twmei hei Bible khou zauc guay pw khou how the. Sa e kummei kaguay tei nai mak khou rui, khat khat tei khanlan tan khan pan khou rui, khat khat tei agay agina lungc khou rui, nang aniu kaguay nzianmei hei ravkaina lungc tuang e. Kum zaeng khou rui nzianmei hei nai khou ti the thu, khat khat tei khanlanpui tuang mak la twna, khatni agay agipui tuang kaguay kha tu ruina kuklou kari la twna lungc kage nai e twna Bible khou kumna phang e. Nkhamhmei tuang text khang zauc chamlou khou, First Peter 3 tuang puat 8 khou, nkhamh khou salou nimei thu, nangniw lungc ncham o, khatni khat khat tuang neihlamei ni ryanramei ni phungc ncham o, khat khat ta nzian o, lungczakna khatni nzianna lungc o, salou bam khwan e. First Peter 3 tuang puat 8 khou, nang aniu kaguay lungc ncham mak khou rui, chwn ncham mak khou rui, simei patna bampui tuang e. Kum zaeng khou rui nang aniu kaguay khat khat khou neihlamei pat puni, ryanramei pat puni phungc ncham la twna, nang aniu kaguay nzian khat khat tei nzian karina, lungczang kai la twna, nang niam kai la twna, nzianmei hei naina lungcpui ganv khou, khatni nang aniu kaguay khou nzianmei makpui zaeng khou rui si bammei kaguay hei aniu hanzin nguna ngam puni e. Zaeng khou rui aniu nzianmei naina lungc khou, nzianmei nai pw khou ramh kaguayna hei gay guang puni the. Nzianmei mak khou rui the, simei pat bammei hei. Nzianmei hei sei nang aniu kaguay naina lungc thau ra kho twmei. Sei tuang program khou nai. Nzianmei rav kaimei lam khou kumna zauc chamlou pui tuang the. Sa kai sa kuna salou kan the, nuhloumei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw di tho, sa yang twna tho khou luaimei sw ni the. Thuanc ku hak e, apou swmei, nang tuang pari kingmei kaguay rui na piu tat khwan e thei. Nang tuang Christian panty hei gay tap tapmei khatni Jisu Khrista tuang panty kiu lungctow ngam puni na kum kakhalou e, kachang chang e, nzianmei rav kai bam tina, khatni agay agimei karang zauczihmei hei hian ku bam tuang e, aniu Christian panty khou nzianmei hei bu gut kan e tu thei, runningmei panty khou gay bu gut puni khatni chana puna ta nzianmei hei kum bu gut puni twna kum kakhalou e. Kumna taw thu aniu tuang program hei luai kaimei biat thangc ganri di kho. Kumna closing song volunteer nai the kum kaganv tiilou dat pun de taw hei ne. Tiki mak khwan ne the hymnal khou swalou dat ne. Kumna closing prayer khang apou speaker kata request swlou dat zut ni e. Closing prayer khang. Kumna special prayer ramei thei prayer request nai the taw kan kum tiguanglou nu de closing song swan bam dak khou. Kumna taw thu closing song kalai dat zat lakmei kai nai twmei lu kum hymnal lu khri swalou khang the. closing prayer la mak dat khou khat guanglou bam e, mi kiu thu The Waiting Soul twmei, asei aniu program kazauh bammei tuang organizer ruina Facebook khou khatni live khou Spiritual Emphasis Week Bumaengh biak thangc zauc nthuk gutmei twmei tuang khou tingzin pum khatni program tei sinthau ne, kumna Sunday nai ruina kahow the mi tuang program hei aniu tuang pastor Nagaland thangc bammei Pastor Gaibung kamei ruina speakers lou ne, Sunday khou ruina Saturday phau hei program hei tatkei bam ne, kumna mei khang tei kalum kazauhlou o twna kum request guang e. Apou swmei closing prayer khou kalum kazauh towlou o na kum request lou ni e. Kumna taw thu nang khang kaganv tiilou the closing prayer. Ai the, lum cham khou mi guayna. Hymdaihmei Ravguangc, zauzian thaymei niw guay pu, nang zanc ta daina thuanc ku the, nang zauzian gaymei tiiloumei paan rui. Aniu kaguay khat le khat zauc paan how lana, khatni khatna bamreng khatna dungc cham tow mung bam khwan sini. Khatni phone khou rui, khatni online khou rui na, ravkai kung cham, na lat na lu kathay cham kadau kadai gaymei tiilouna. Tau Sabbath nai kailou kamei, Sabbath kahouh thaumei tuang tingmik khou, Sabbath changriumei tuang ganv khou lan cham nang kaganv gaymei tiiloumei tini daina thuanc ku the. Tau aniu kaguay, duinamei tuang khwang ganv laa kai pi ganv khou, nzianmei rav kai pi zaeng khou rui, kandih khou suri patna bammei, kagay kagina bammei, kummei tuang kaguay khou nzianmei naina lungdat pui the, kummei kaguay khou tu ruina gay guang dat nuh puni e, twmei khou aniu duina zauc chamlou the, nang tuang suaihiam daina tiiloumei sw diu. Khatni tau aniu kaguay na khou kalum e, mi tuang program sena bammei kaguay ruina, hapta bang nang tei thuanc kuna kalum chammei tuang khwang ganv gaymei, oi khou prayer laa thau puni e, numai zing pinai rui laa thau lana sabai guang dat makpui san khou, takai punimei tuang program kaguay khou, nthuihna ta kai nuh khang, net khou khamnamei mak khang, khatni speaker khou khamnamei mak khang, khatni mi tuang program zay bammei kaguay, sim bammei kaguay khou kaguangmei mak la twna nthuihna ta kai nuh khang, khatni kinglou bammei kaguay rui ni mi tuang program hei laalou dat lana, bumaengh panty khou hu thuina ta gut lana, khatni Poubauhmei tuang theng rian dai ku tang la twna, khatni thai ku tang la twna, kanei swna kaidanmei ting khwanmei pum akhat khat swna lungc nuh khang rui, laa kai punimei tuang program kaguayna khatni ndungh o twna kalummei tuang the. Tau ni program thuina zayloumei kahouhmei khana lui sing kaimei phauh ndungh lou mak tei daina thuanc ku the. Neimei rui nai tang thui mak ge Poubauhmei, aniu tuang program kaguay hei nthuihna ta kai dat nuh khang, hu biak khou nai bammei kaguay hei ta kai dat khang, program swlou bammei kaguay hei nthuihna ta kai dat nuh khang ni suaihiamlou o. Kumna tau khou ni nang tuang nkingna bammei kaguay khou Bumaengh Nthanmei rui lamluina nang tuang suaihiam gaymei tiilou pu o twna Jisu zanc khou nai e. Amen. Amen. Kaluai dana happy Sabbath na wish lou ni e meic guayna ta. Sei tuang program khou kaina kazauhloumei nangniw meic guayna khou khatni aniw meic guayna khou Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw kan di tho twna kum last khou salou ni e. Thuanc ku the.